Buenas noches. Mirar qué maravilla es también de noche, en mi pequeño paraíso. Aquí con mi perrilla, escuchando las olas del mar. A ver quién tiene este privilegio. Aquí no hay ruidos de ninguna clase, nada más que las olas del mar. Mirar, escucharla. ¿Hay algo más bonito que esto? A ver, ¿quién estaría aquí conmigo ahora mismo para sentir este ruido tan maravilloso que hay? Allí algunos pescadores, pero aquí, en la misma orilla del mar, en octubre, y en manga corta, porque no creáis que estoy en manga larga, ¿eh? Aquí está fabulosamente bien, de verdad. Aquí parece que estoy más cerca de Dios. Esto es una maravilla, de verdad. Es el mismo paisaje de día, pero ahora de noche. Mi perrilla. Mirad cómo ha quedado la pobre. Si llega a tardar más tiempo en Barcelona, a lo mejor me se hubiera muerto, porque estaba plagadita de pulgas. No sé de dónde las habrá pillado la pobre, pero pobrecita mía, tenían todo el pelo comido. Le he tenido que pegar un rapado que mira cómo la he dejado. Pero bueno, el pelo crece. Ya estoy aquí con ella. Y parece que le he quitado 10 años de encima. Pues bueno, os dejo. Os dejo y yo me quedo con este ruido. Este silencio del mar. Tan bonito. Buenas noches. Y un beso para todas. Que os quiero. A todas.